Hi guys, so mwaona tili kuno ku Katunguwiri kupanga follow up nkhani ya iyo mwanalume walukoma mwanakazi wake, and then ŵakwawo kwa mwanakazi ŵalukoma mwanalume uyo. So apa tili kwawo kwa mwanakazi ku Katunguwiri kupanga follow up nkhaniyo. So stay tuned kuti mpulike vinandi. So, tangwiza kuti tizapulikiske unenesko kumwa ŵeneko. Okay. Chifukwa boza ndiwemi cha. Boza ndiwemi cha. Ine uno mumuzi ni wane. Chomene. Uyo mwana walikukomeka wakatengwa ku Chisireni. Pachisale. Uyo mwana wasuzgika nyengo zitali. Oh, oh. Kuyowoya perfect. Ruta mbwenu mwana yura watimbikaga dere. Oh, oh. Wizanga kwa apapi ŵake. Nthene dere. Pali maulendo olo four times. Mwana yura wanabwera kuti natimbika, nili kufwa. So mwana yura wakakana kuti ine lero uku nilitengeko cha. Sono mbwenu ine nkhazizwa kuti mwana uyu waliso kuno, umo wakakanira, tikakumana kweyo nthini. Wakuti ya niliso kuno adada. Ine, oh, uliso kuno, wakuti nthene nili kubwerera pakuti kere kuli ŵana. Ine, all right, yayi, chili makora, malingana panji wali kuchinja. Kuidumula-dumula idana. Mbwe kumapala, mbwenu ndiko kuti ine nkakapira kweyo nthini kuti mpulike. Wakatipulirira, mbwe kusanga kuti pa Sande, kuvwala nsapato. Tinkhuya ku chalichi, mbwe nasanga ŵanthu 40. Nakuti aya, uku, ene mwana winu wakomeka. Oh, oh. Mwana uyu, ati msweni wake wakaruta ku polisi. So kura wakuti yayi nakoma mza, na mwanakazi wane wakomeka. Oh, oh. Kumphalira ni perfect. Kweni ndiye wakachitachi, wakakoma. So wati wakoma, mbwenu yura ku polisi wakuti yayi mwanakazi wane wakomeka. Kweni ndiye wakachita. Iye ku polisi wakayowoya kuti mwanakazi wane wakomeka. Ehe. Mukapulika yayi iko ku. That's why I said tizapulikisa. Ehe. Ndimo ŵati wakayowoyera. Sono muwone mbwenu ŵanthu ŵa mu mizi yopambana-pambana, ine nkhayako cha. Yes, yes. Mbwe ŵakaruta kura. Mbwe ŵakumana nayo ŵati panthoka. Iye mwanalume? Mnyamata, ehe. Mbwenu kweni kuko ndiko kukasangika chiwembu. Oh, oh. So uyu wakachita chiwembu icho ite nga ite kaŵa ŵanandi. Echo. Ehe, ine nkhumuphalirani pakuti ka ine nili mu group pledge, para muphala boza mbwenu chiwembu. Yeah. Mbwenu ŵanthu ŵara ŵakwena kuti wakoma vichi munthu withu. Mbwenu nati ŵakwena kumukoma. Ndivyo vikachitika. Ehe. So ndimo viliri. Chifukwa nyengo yinyakhe ine ningati nibise, muyende ŵamuphalireni, chiwoneskenge nge ine nili mzengi. Chomene. Ŵanthu ŵara ŵakaŵinya mtima kuti munthu uyu wakayamba kale kukoma vichi, kutimba mwana withu. Chomene. Wakaso wa nkhalo cha. Oh, oh. Ehe. So mbwenu wajikoma. Chomene. Ndimo viliri. Kamoto. Ine nani nasezapo ntchito ya polisi. I was a police officer. Serious? Chifukwa utesi kuwepo. Uwemi yayi. Awo ŵali kukoma ningapimanya cha. Wamanya cha. Ŵati ikaŵa genge, ŵakakumana nayo pano. Okay. Kweni kura wakaphara vichi boza. Boza. Polisi. Ivo vikachitika pambuyo. Ivo vikachitika penepapo before pa Sunday. Vikachitika pakati pa chisulo olo pa chinkhonde. So munthu yura umo wakakomera ku nthengere, mbo wakavunda we. Kuti otherwise, ene vichi, ngaperekeska matenda. Mukuniphalira kuti mwanakazi uyo ŵakamukomera ku nthengere? Enya, ŵakamukomera ku nthengere kweni para kwa Chirambo manyapo. So papara para chiso chadera uko. Oh, oh. Pa nthengere ndipo ŵakamukomera. Yayi, ŵalendo ŵafuma, ŵayenda makora. Sono nawo ŵakuti ŵakufumbisiska nkhani ya uku, mwana yura walukomeka. So ine nkhuphalira yawo lero. Ndimo viliri ndi apo lero. Uyo walukoma munthu uyo tikumumanya. Kweni ikaŵa chifundo kuti mwana withu wazuzika nyengo zinandi ipo ŵanthu ŵatikaŵira. Ehe, so kuti ŵakhale mwe munthu yura ŵakwenda kuti nyengo yinyakhe kununkha kungaperekeska disease. Yeah, chomene, chomene, chomene. So that's why ndimo vikaŵira. Chikuyana waka nge munthu para wafwira ku Joni, para wiza wakununkha. Mbwe the same time ŵakuti na kuti. So nyifwa iyo ili kuyikika kuno? Ikiza kuno. Okay. Ehe. Kuti yikayikika kura cha. Ili kusungika kuno. Ehe, iyeso naye kwakhe kura kwali ŵaluŵika kwakhe, apo tingamanya. Chifukwa woneresko nguwema. Ya, chomene. Chifukwa otherwise ine ningakana, imwe muyendenge, musangenge vichi, une apa, umu nkhuyowoyera apa. Chiwoneskenge nge ine nili village wakuti, private affairs. Chomene, chomene, chomene. Kweni ine nkhuvimanya cha ivyo ŵakakomera. Ya, ine agogo nawonga chomene. Ehe, ndimo viliri. Ndipo tangupuka kuti zapulikiske. Ehe. So mwalongosora makora chomene. Chomene, chomene. Ine pa group village man nili kukapo. Okay. Nili pa Ulumuza. Okay. Boma likunimanya. Okay. Ehe. Ya. Muzi wose uno ŵakuthembacha ine. So para nkhupara boza ndikuti nili mzengi cha. Chomene, chomene, chomene. Yayi, nawonga chomene agogo. Ndimo viliri. So, walipo mnyake woti wachibale kwa wanakazi wanga, walipo woti wangazgora pa nkhani? Uyo pange mungatituma kuti pange nayeso wakazgorepo waka ŵakukhuzana na ku family kwawo. Kuti family ya kwanja? Family ya kuchanakazi. Ya kuchanakazi? Eh. Ya kuchanakazi kwakhe uku, kuno, kuno. Okay. Takhumbanga kuti mutipaseko waka munthu yumoza, uyo wankazgorapo pa nkhani iyi, wakuchanakazi kuno. So mupulike, brother. Nyengo yinyakhe, ŵanakazi ŵanyakhe mbwenu usange kuti ŵakuyowoya vinyakhe mantha. Chomene. Nga ŵalukhalapo m'boma, mu Ya, chomene, chomene, mu nkhani ya polisi. Kweni ine umu namuphalire nthene, ni prefect. Tawonga chomene. Ehe. Yayi, nawonga chomene agogo. Mwapulikisa. Chifukwa iye nyengo yinyakhe wachitinge mantha, nga panji mukakenge. Chifukwa chinthu chakuyipa chikuwera mu mwezo. Ine ni mchachi wakukhala. Okay. Nkhumba kuyowoya boza. Tawonga chomene. Yura ka dango ndakuti mwana yura wanguŵa mwana prefect, ndipo wanguŵaso mwana wa vichi, wa chitukuko, wapanganga business ya, kweni mwanarume muŵa na cha. That's why wazakakoma vichi mwana withu. Tikayezga kuti ambanga kuli ŵa. Mbwenu kura, mbwenu mwana wakizanga kuti, mbwenu wakizanga kuti wati uli. Waleka ŵana ŵalinga? Wali wakwenda kwa ŵatatu ŵati John. Ŵatatu. Wakatemwa nthengwa. So ŵana ŵali nkuni? Ŵana ŵali kwene kuku. Ŵana ŵali kwawo kwa mwanarume. Ehe, ndimo viliri apo. Chifukwa kuti niyowoye boza, boza ndiweme ya. Na chomene. Ndimo wali kufwira mwana nju uyu. Yayi, tasuska chomene agogo. Sure, sure. Tasuska. Mwana uyu ni mdumbu wake. Wakaŵa mwana weme, ŵatemwananga chomene. Ŵakaŵa pa nyumba yimoza, amama ŵamoza? Eya, na iyo uyu nyumba yimoza, amama ŵamoza, awisi ŵamoza. Ndimo viliri nde. Wali kutikomera mwana, ine wakaŵa mwana wane mu nyumba iviti. Ayi, tasuska chomene agogo. Tasuska, tasuska. Very sorry. Apo ngo navwala uyu wa boma. Navwala uyu, navwala sapato. Kuti nichitechi, nihambe kuchali. Mbwenu sauti. Tenga mbuli kuti mwana winu wakoma. Kwe apa, kutema apa. Ka, mutu wose, zotole, zotole. You mean ŵakachita kutema? Inye, iyo wakayesa kutema iye mwana. Ka ŵaŵiri. Ka ŵaŵiri. Wakakaka katundu kuti waŵenge wakwiza kuno. Wakwiza kuno. Kuno ku nyumba. Mbwe icho chikamulonda vichi, panthowa pathengeri. Mbwenu akuyamba kukoma. Chakoma mbwenu chikwenda kumuta ku polisi. Polisi kuti yayi, ine mwanakazi wane ŵakoma. Asi kwose, kwose, kwose. Yes. Ufwiti. Chomene. Oh, ni ufwiti. Kweni at least wakakumbanga kuti wapasise mulandu ŵanthu ŵa, kweni mizimu yira. Yikakana. Mzimu wa munthu kwamba seŵera. Ehe, mbwenu kuno kuti ŵapulike ntheme, nga olo imwe apolisi kuti mwana winu wachita ntheme. Mtima wakuŵa, mbwenu ŵanthu ŵa ku mizi, iwo ŵana ŵane, uyu wakayako cha. Wene ŵanyakhe awo ŵa ku mizi yakupambana kusirika, ndiwo ŵakaruta kuya kachita chiwembu. Yayi, nakoko nawo nga ndipo nangu kumanza apulikiske. Apa sono tinyamuke pakuti nyengoso yatimalira. Yachi. Kamtunda kalipo, para nkwiza tizengeso. Wene mukukhalira.